Tassa Tamaanimiuuvunga. Taanna aallakaatitaamik ateqarpoq. Tamaanimiorlu maannakkut naammattuuara tassa Søren Johnsen. Søren Johnsen, inuunerit tamakkingajuullugu tamaani najugaqarputit? Tassami 1937-minngaanniillu Inunngormut Nuummiilerpunga. Tassani qimatsiartaraluarpat? Qimatsiartaraluarpara, ukiut 11-illu aamma qimassimasimavara. Takuat eqqaanngitsoorsinnaanngilaq meeraanersi, maannakkut sissamiippugut patsiseqarluta. Tamanna immaqa illit perorfigivat? Uanga tassa alliartorfigaara taanna. Tassa taanna uanga taasarpara Nuup børnehavia. Aap. Tassa sissaq manna alliartorfigaarput tamaat umiarsualivik manna. Taamanikkut tassa ataata aamma tamaat suliffeqartoruna ilaa? Aap, ataata taamanikkut nappajaavoq maani Nuummi. Qasapi. Aap. Tassa tusaamasaq. Tassa taamanikkut tamaani meeraagassi siullermik immaqa oqalaariarta meeraqaqaat taamanikkut. Imaluunniit qanoq illoqarfissuartut ilissi misigisimavisiuk taamanikkut? Taamanikkut illoqarfissuartut misigisimavarput naak angivallaanngikkaluartoq. Taava tassa imaappoq Nuup marloqiusaagami. Avannarliillu Kujalliillu. Taava meerarpaalussuulluta atuaqereeraangatta avannarlermiullu kujallermiullu sorsuuttarput. Aamma sorsunnersuup nalaani alliartoratta taanna immaqa pisimallugu qularnanngitsumik. Kisianni imatorsuup ajoraluartoq. Kisianni tassa sorsuilluta sorsuuttarpugut. Kisianni saamaateqqittarluta. Qanormi aamma sporti una kalattoortarneq aamma tassa nalissinnigarsimasoq? Kalattoorneq atorneqartorujussuuvoq aamma taamanikkut. Tassa aammalu arsaanneq. Arsaanneq taanna pisarpoq massakkut utoqqaat illuata nalaanni. Arsaaffeqaraluarami Nuup tassani Peter Frederik avannaatungaanik. Tassani arsaattaqaagut ilaanni arsaativilluta. Kisianni aamma ilaanni kalattuumik saattarpugut taanna malittariassaaq ajornannginnerugamik. Tassa qanoq ingerlatassaagami? Tassa avannamukaallu kujamukaallu. Taava arsaattarput. Taavalu avannamukaat sapinngisamik pavani Qaqortumi. Taava målerfeqarput. Målissap imaanoorlugu. Taava kujaffiup qavani saqqarlerni imaanoortussaallugu. Suut tassa manna ilissi meeraanissi nalaanni ilinniartoqarfiugami aamma tassa taamanikkut ilinniartorpassuit ilisarisimalerpassi qularnanngitsumik? Ilaanerujussuaq sineriak tamakkerlugu tikeqartaramik. Taava ukiakkut ilaanni nutaat aallartikkaangat seminaria tikeqartarput nutaarpassuit. Naggatassami nuannertartupilussuuvoq aamma uagutsinnut akuliuttarami inuusuttuallaat qitigiaqatigisarlugulu arsaateqatigisarlugulu pisuttuaqatigisarlugulu aqasserniaqatigisarlugulu tassa taama pisarpoq. Takuuk maannakkut maani sissamiikkatta aamma patsiseqarpugut taamanikkut piniagassat ilissi ilitsoqusassuuppat? Ikani pinnguaraangatta Qaarsorsuarmi. Tassa ulloqeqqata tungaanut tassa piniartuusut taamanikkut puisinitik pisaqarlutik tikittuartarput. Tamasaartittarlutalu. Tassa. Arferimmi makku tikiunneqartarput? Tassa massakkut qeqarfitsinni amusisarput. Uani massakkut qeqarpunga uanga tassani arferit amusarpaat. Sunniat tikikkaangat. Taava tassuuna amuneqartarput. Taava tassani massakkut nunniugaagami kisianni tassani tassa pilaneqartarpoq. Siullermik kiffat taavalu allat. Agguarneqartarami. Qanoq Nuummi taamanikkut qimattarpisiuk? Soorlu kiffanik imaannak nappajakkunik eqqarleqartuugas qimannaviorpisiuk Nuuk? Ja, feriap nalaani Iqalunnut paarlernut ataatigaluara imaluunniit Iqalunnut Ilorlernut. Imaluunniit Kangerluarsussuup Iqiluinut. Taava Iqalunniartarpoq. Tarajorteriartorluni. Ilaanni kiffaqatinnut ilagalugit. Anaanakkut meeqqat tamaasa ilagaluta. Piliartortut. Tassa sivisunnguatsiartumik peqarniarpusi taamaakkaangat? Tassa ullut 14-iusarput peqannginnitsinni tamatuma missaaniittarpoq. Iqilussuup kujamukaattarpaatigut taavalu Aasarluta, oqquttarluta. Eqalussuaq sunaagami? Tassa KGH angallataa qaninnermut Nuup pigisaanut kapisillit Qoornoq, Kangaq aamma Narsaq Inga inoqarallarmat aamma Qeqertarsuatsiaallu. Tassa kisianni nalunngilarput aamma ataatat nipisanniarnermut tunngassuteqartoq suliaqartuusimasoq. Ja, ja, tassa aamma suaat tunisaanermata. Taava nappartarpassuarnik nassarluni Palermomut kalillugit Palermo ikunga qaqormukaanneqartarpoq. Taavalu aassusaq tassami qaammaterpaalussuit taakkua suanik pisiortortarpoq. Tassa soorlu suliasaassanngikkaluaraat pisiortornissaq nappajaalluni. Ja, kisianni tassa nappartut maanga tikittaramik isatersimallutik Danmarkiminngaanniit. Taava katiteqqinneqartaramik. Taava nappajap qartariaqarami nappartut taakkua katiterneqassappata. Inikinnerusarami umiarsuarni isaterlugit maanngaanneqaraangamik. Taava tassa qaqormukaanneqartarpoq taavalu suanik immerneqarlutik. Taava arlaat anginerusut taakkua aamma maani katiterneqartarput puisit orsuinut. Saarulliillu tinguinut atorneqartarlutik. Tassa makku tamaani sulisartut taamanikkut kiffat allallu eqqaamanartortaqassapput. Ilaanni tamangajaat tassami tamaasa nalunngilakka sanasut saffiuut taavalu qalipaasut allallu kiffat imatut aalajangersimavinngitsumik suliffeqanngitsut, aalajangersimasumik assannersornermik ilinniagaqarsimanngitsut. Tamakkorpassuit ila ilisarisimasaqaakka aamma, soorlu aamma angakka marluk aamma taamanikkut maani sulipput. Ja, aappaa saffiuulluni, aappaa sanasuulluni aappaalu napparsisuulluni. Anora qiianarsiartuleraluarpoq. Taava kisianni taamanikkut soorlu maannakkut nalunngilagut ikaniittut qamutillit. Qamutileqarput tamaani taamani? Ja, ja, pingasunik taakani qamutileqarpoq. Tassa tikittoqaleraangat umiarsuaq tikeqqaartoq aamma aallartoq kingulleq. Aamma akimasut allat tikikkaangata kunngikkut imaluunniit arlaat tikeqaaraangat taakani qamutilittartarput. Immaqa qimalaartigu oqaloqatigeqqilaartuugaluarutta. Ini iluani iserluta Kialaannguaq Suulut Johnsen. Tassa taamanikkut meeraanerit eqqaallatsiarigatsigu oqarputit qimassimallugu nunarput Danmarkiliartutit. Sumiileravit taamanikkut Danmarkimi? 1955-imi Danmarkimut aallarpunga sanasumik ilinniariartorlunga. Taamanikkut ilinniariartorfigaara maani sanasut formanderisimasaatta ataataa Christian Bredalip. Taava Uummannami ilaagama angannera sivisungaarmat tappavungarninni ilinniariartorfiga toqusimagami. Taava kalaallit illuanni pigami nalunaarfigaannga taamatut toqusimasoq, kisianni allamik ilinniarfissarsiuunniarlunga. Taava sunaaffa taassuma ilinniarfissarigaluama kammalaateqarsimagami uannillu tigumannittumik. Taava tassa Tønderimukarpunga taamanikkut ukiullu sisamat Tønderi ajorlugu sanasut ilinniarfigalugu. Kalaaleqarpa allanut taamanikkut? Taamanikkut kalaaleqarpoq. Sisamaapput. Karolinaagaluaq, Carl Peter Andersen, Apulooq Mogensen, taavalu Apputta Knud Heilmann. Tassa taakkua kalaaleqatigaakka. Uani assimi Christoffer Lynge ilagalugu assilisimasoq sunaana tassa? Tassa 1955-imi ukiakkut septemberiunnguatsiarpoq taamanikkut. Nalunaarfigaatigut åbneruumukassasugut. Immiunneqartussaagamiuk Kalaallit Nunaanni juullikkunni inuulluaqqussineq. Taava busserluta tasamunngarpugut, tassani immiunneqarluta Kalaallit Nunaanni juullimi inuulluaqquissugut, juullerpalaanngivissoq. Suliassaq juullikkut aallakaatitassaq. Tassa Christoffer Løve taanna angalaqattaartarsimagami Kalaallit Nunaat pitseriartarluni Danmarkimi tamaat. Tassa uagut Sønderjyllandiminngaanneersugut katersuutinneqarpugut taamanikkut. Nalunngilara illit aamma nuannarisaqartuutit tamakku quianariartunik allanillu. Taamanikkut kalaallit, kalassinerit allat eqqaamasaqarfigaagit Danmarkimi nooqqaarasi? Soorunami naammattoortarpugut aamma nammineerlunga uanga aamma soorunami Danmarkimi peqqaarama aamma kalassarpunga igalaallu annaarlugit isumaqarlunga ammasut aportarlugit tamakkua pisarpakka aamma. Cykelernersuaq, aa. Ja, uanga Danmarkimi ilinniarpara. Maani ooqattaartaraluarlugu ilikkavissimannginnakku aatsaat synnermik ilinnialerlunga sanasumut. Taamanikkut cykelisissuppanga mesterima. Taava cykelerneq ilinniarpara aqqusininnguami Amitsumi mesteritut tunuani. Taava cykelernersuaq atorneqaqigami taamanikkut. Aamma 55-iugami tassa ukiut qulit siornatigut sorsunnersuaq soraarsimavoq, imatorsuaq Danmark biileqanngilaq. Taamaakkami inuit tamarmik mangajammik cykelerrapput. Aamma Sønderjyllandimi aamma cykelerneq ajornannginnami. Narsaannarsuugami. Tassa taamanikkut ilinniartuugavit kalaallit taakku tikittarsimasut taakkuinnaapput, imaluunniit suli amerlanerugaluarput kalaallit? Amerlanerugaluarput. Kisianni angalaaneq ajornanngikkaluarpoq. Uagut ullaaq arfinerminngaanniit suliartoratta aatsaat unnukkut arfinersoraartaratta. Taavalu qassusimalluta naak Aqqaluaq Heilmann Toftlundimiippoq. Sanasumik ilinniarluni. Taava Hans Chemnitz aamma Padborgimiippoq. Tamakku orninneqarsinnaagaluarput kisianni periarfissaqarneq ajoqatta. Tassa Tyskland killeqarfiit eqqaaniissimagusi? 4 kilometeriinnaavoq Tysklandimut. Ikaartaqaagut cykelerluta taakani akikinnerugamik uagut aningaasarsiaqanngilagut taamanikkut sapaatip akunneranni 11 kroneqartoq. Taava taakani cigarettit akikinnerugamik. Kisianni mamaatsorsuit tyskisikki cigarettit Junonik atillit. Taakkua pisiariartortarpagut. Naak inerteqqutaagaluartut killersuaqigami taamanikkut 12-erpassuaqarami aamma. Taava amerlanerit qujanartumik 12-erit synnermiugamik. Aamma nalunaat ilinniartuusugut. Sanasumik ilinniartut, saffiunut ilinniartut. Soqutigivallaarneq ajorpaatigut aamma imatorsuaq ooruteqannginnatta nalunnginnamiuk. Qanoq kisianni kalaallit aamma soorlu Københavnikkut najugaqartut ornittarpisi feriani immaqa? Juullakkunni, juulleriartortarpagut. Kalaallit uaninngaangatta taava maattumik najugaqartarpugut Patricia Mathilde. Juullikkunnuinnaq, kisianni juulli ukiortaaq akornanni uteqqilluta. Taannalu feriami ilanngaatigineqartarluni. Taamanikkut 14 feriartarluni. Tassa sanasumik ilinniartunngorputit, ilinniartuuvutit tappavani. Tappavanngaanniit naammassigavit ingerlaqqipputit sumut? 1958-imi maajimi svendeprøveqarpunga. Taamanikkut pingaartorsiutaalaarpoq svendeprøveqarnera. Inunnik angutinik 22-nik allagartartaarama antaget med ros. Tassa taavalu fagforeninginut ilaasortanngortaallunga mesterillu ullut 14 siulliit akilerlugit. Tassa tunissutaavugut. Danmarkimiinnarallarpit? Ha? Danmarkimiinnarallarpit? Taava juullilersoq Uummannaq kingullerpaamik Kalaallit Nunaaliartoq 1958-imi ilaaffigalugu maanngarpunga. Taavalu siullermik GTU-mi suleriarlunga sanasutut taava namminersortumik Jørgen Lystrupimut nuuppunga. Tassanilu sulillunga 1960-imi ukiakkut Danmarkimi aallaqqillunga Randersimut konstruktørskolemi atuariartorlunga. Tamatumuuna Danmarkimi nooqqikkavit ilaquttartaartut illumut pigavit aamma taamanikkut. Taamaappoq. Taava Viborgimi nunamineq pisiararput. Illup tunngavissaa. Taava atuaatigalunga. Randersimi atuarama Viborgiminnut najugaqarlunga. 45 kilometeriugamik Viborgiminngaanniit Randersimut. Taava aamma ullaaralaannguaq arfineq-qeqqap bussisiullermik ilaasarpunga Randersimukarlunga. Taavalu Randersimi atuareeraarami sisamanut soraartaratta. Taava aamma busserlunga angerlarlunga. Taavalu illuliaq nangillugu. Illuliutigalugu tassa atuarpunga kisianni qaammatit arfineq-pingasunngornavara. Taava angajaarsuugami aamma. Taava konstruktørskolemi inerama, maanngaqqilerama 65-imi tunivara. Aap. Tassa taamanikkut Danmarkimiingaatsiareersimallutit tamaani nuukkassi, sanaartornersuaq aallartiteruttorpoq. Aap, 65-imi tassa. Nuuk allanngoriartuleqaat tamatuma missaani. Ilaana. Sukkasoorujussuarmik alliartorpoq. Taamanikkut 65-imi maanga pigama Terje Nielsen titartaasarfiani atorfeqarlunga. Taava tassa taanna titartaasarfik sisamani inuttaqarpoq. Uanga sisamiullunga. Tassani titartagassarpassuit taavalu tilsynsarbejde taaneqartartut. Tassa illuliornermik nakkutiginninneq. Uanga imissutsit siullersaraat Blok B taamanikkut iningajalivissoq. Taassuma inaarsarnerani nakkutigissallugit qalipaasut, qalipaanerit iluamik suliarisimaneraat taakku. Taava kingorna tuapannguit KRST aamma taakkua nakkutigisaraakka. Tassa taamanikkut sanaanni immaqa anginerpaartaapput nunatsinni. Una Blok B eqqarsaatiginnerani. Aap, tassa taakkua anginerpaajupput. Kisianni KRST-kkut kingorna aammalu Narsarsuarmiittut taakkua asseqaqaat. Sisimiunut Paamiullu asseqarput. Ilaat naannerullutik, ilaat takinerullutik. Qallunaatumik illit oqaluttaravit tassa ajornartorsiuteqanngilatit taamanikkut suliffinni qallunaat suleqatigalugit. Ilaanarujussuaq ajornartorsiutaanngilaq aamma una pissutaagami. Sandsynligeqarluni håndværkerit qallunaat oqartarput marlunnik oqaaseqarlutik. Aappaa håndværkeri oqaasii. Aap. Arlaat qallunaajunnaaq oqaasii. Taava håndværkeriulluni sulisartut oqaloqatigiuminarneq ajornerusaramik. Oqaatsit atorneqartartut håndværkeri oqaasii, assatsortoq oqaasii. Taakkua allakkajaajugamik aamma taaguutaateqarnermik. Taava taanna ajornartorsiutaaneq ajorpoq. Nalunngilara håndværkerit ilinniagaqarsimanngitsut, ingeniørit, akademiingeniørit. Tamakkua assorsuaq ajornartorsiortartut, sulisartut isumaqatiginnialeraangamik. Uterfigitsiaqqilaarluni soorlu taamanikkut qallunaat ilinniartut, taamatut assassornissamik ilinniartut. Aallartarput Europami takusaallutik, immaqa ilinniaatigalutik, illit taama ilioriaraluanngilatit. Ja, uanga taakkua naavaraanni taaneqartartut, taakkua sulisoqartarpoq mestererput tamakkuninnga. Hollandiminngaanneernersut, Belgiakkut taava Tysklandiminngaanneersut naavarat. Tassa Europami sorsukkunnaariaramik angalasinnaanngoriaramik angallattartorsuupput. Aamma eqqaamavara aasaq ataaseq suleqatigaagut tyskit sakkutuukkui sanasut sisamat. Nunarsuarmi aamma angalaartut. Taava nunatsinni pigavit taamanikkut uteqqeriaravit tamaani sulillutit aallartipputit. Taamanikkut titartaasarfimmik taaviuk taanna suliffigilikkat? Aap, Terje Nielsenip illussani titartaasarfia. Tassani suleq. Ilissi namminersorsinnaatitaaviuk soorlu titartaanissamut, illuliornissamut, illuni titartaanissamut allanillu? Aap, tassa assigiinngitsut suliassat takkussornerini. Taava ittorisatta taamanikkut naalagarisatta Ole Amstrupip tunniussuuttarpai Illit aajuna suliassat, illit aajuna suliassat, e-mailippat inissaaq. Titartarnerit naammassereersimassavat e-mailippat. Taamaattoq namminersuutigisarpagut tamaasa. Beskrivelse tamaat allallugu. Taava imaappoq illoqarfiup ullumikkut isikkuanut ilissi aamma sunniuteqangaatsiarsimassaasi. Ilaanerujussuaq. Kingorna Alex Eriksenilu marluulluta titartaaveqarpugut. Taakkua tassani soorlu Grønlandsbanki titartarparput. KANUKOKA, Kalaallit Nunaat Kommune Kattuffiata illua. Tamakkua titartagaraat. Tassa suliaqartuuvoq tamakkuninnga taanna KANUKOKA illua eqqaaginnarlugu ujaqqanik sanaajuvoq. Aap, tassa siullermik betonimut tunngavileriarlugu. Taava qaarsoq qupillugu qallersugaavoq. Nipitillugit Mørkimut. Taanna atorneruummat assut uanga nuannarivallaarnera ajoraluarpara, Kalaallit Nunaat ulikkaavikkaluarpat atortussarpassuatsinni. Kisianni assassortussaarutiinnarami ila ilinniagaqarsimasumik tamakkuninnga taamanikkut Bornholmimiut taanna suliaraa. Tikisikkatsigu. Kisianni ilissi sunniuteqangaatsiarlusi titartarnerani, ja. Aap, uagut titartarparput taamatut isikkoqarnissaa, aamma piumasaralugit pinngitsoornak taamatut isikkoqassaaq inaguni. Soormi taava qisuk taama atorneqartigisoq nunatsinni sanaartornermi? Oqarputit allanut aamma taama peqartigigaluarluta, ujaqqat naammattut. Tassa akii pissutaasarnermik. Aamma sallilikka ajornanngitsorsuugamik pissarsiarinissaat nunanut allaninngarnaq aamma maani orpaqanngitsunnguugaluartoq. Taanna aamma qisuk pitsaaqutigigamiuk qisuk kissassarumisartuugami oqortuullunilu. Paariuminarlunilu. Qarmaissiat maanngaassussagaluarutsigit akisoorujorujussuugami umiarsuarmi. Taavalu aamma oqimaannersuartut pissutigalugu. Aamma qarmaissiaq nammineq imermik iisisarami. Maani nalunngilarput qanoq niggipilukkaangat siallerluni. Qanoq qarmaissiaq iisitigissasut imermik. Taavalu aamma nalunngilarput ukiummi taamaalereersimagaanni aqaguani issittarluni. Taava taanna imeq qerissagami. Taavalu kaanngarluni qaava. Qarmaissiaq qaava avammut samminerila. Taava krakeleerluni unguttussaagami. Imminut akilersinnaanngilaq. Angalasarsimassaatit aamma allanut nunanut. Soorlu aamma tamakku isumassarsiffigisassaagaluartut. Ilaanerujussuaq, angalagaangama assiliisaqaanga assigiinngitsorpassuit tassami aamma paasiniaannermik ilaasarami. Aamma illussanik titartagartuulluni allatut ajornartaqigami tamakkununnga tappinnartarnermik. Grækenlandimiittaqaanga. Sunaana pillugu Grækenland uterfigeqqaaqaajuk? Ja, Grækenlandi nuannersuugami. Nuna pisoqarsuugami. Tassani takuneqarsinnaagami annaassup inernera sioqqullugu. Aammalu kingorna. Imaani inigassaannginnami. Taava aajukkua nivingatitatit Sokratesikkut naani tassa taamatut suliarineqarsimasut assiliillugit sanaajugunarput ikkua. Inuit. Nuannaartut aappaa kisianni soorlu allaavinnginnami qiasunngusarluunniit. Nå, taakkua pisiaraakka tassa Athenimi isiginnaartitsisarfissuaq. Qanga itsaq. Taassuma iseriaata qulaaniikkamik nivingallutik. Illartorlu aliasuttorlu. Isiginnaartitsiviit nunarsuarmi ilisarnaatigisartagaat. Tassa angeqqatigilluinnaqqissaarpai tappavani nivingasut. Aamma qaqutigut sanasarsimavaat kuperlugit. Taava uanga tappavaniinnera naammattoorlugu pillit. Taava allaat apersorpaannga sumiuusoqalunga. Sumukaatissanerikka. Tassa taava oqaluttuukkakka tassa kalaaliullunga. Ataatsimilluunniit paatsueqanngitsumik inersi Kalaallit Nunaat. Kisianni naggataani Pillunga paasitippakka. Oqaatsit suut atortarpisi taamatut tuluit, naa, tuluit oqaasii immaqa tyskisut? Ja, torersivuttunut taamatut angalagaanni amerlanerpaat ornittakkakka tuluttut oqalussinnaasarput. Tuluttut oqaatsit atornerusarpakka. Ja, Grækenland ornikkajuppara, allamik nuna tikittarpigit? Aamma soorlu Teneriffemiissimavunga taanna feriarneriinnarup palersaariaannarluni. Aamma Malta. Maltamiippunga sapaatip akunnerani pingasut feriaqarfigalugu. Aamma taanna qeqertaq inigassaanngitsoq, pisorpassuaqarami. Aamma sananeqaataa alutornarnermik. Taava Tysklandikkut angalaffigisarpakka aamma Frankrigimiissimavunga aamma. Illillu ataatama naammattoorlugu sanioqqukkaminga oqarlunga: Ai, allaanngilaq una Hansinnguaq. Saakkaminga. Suit. Tassa aamma angalalluni taamaannartartoq tamakkununnga naammattoorsinnaartarpoq. Taakku eqqaanngitsoorsinnaanngilagut ataatallu. Uagut ataataga taakku eqqartorneqartaqimmaat kammagiissimasut Qasapik Hans Lyngilu. Ja, ja. Illit taakkua naammattoorluarpatit tamaani. Ilaana. Marluussaleruttormata ilaa tassa angalaqatigiittartut. Ja, ja. Ilaanerujussuaq. Tassa imminnut pinngitsoorneq saperamik. Kisiannilu assut imminnut ilaanni narraattarlutik, qallutsipajaarlutik. Taava ullut arlallit qaangiukkaangatta maqaasilertaramik. Uanga naanaagaluara oqartarpoq: Taava ingippunga aasiit telefoni sanianut. Qularnanngilaq Hansinnguaq sianissammat. Ippassaanilu sianerami maqaasivaa. Tassa tamakkua oqaatsit atortarpaat kammagiinnerannut. Aamma qujanartorsivugut ilaanni. Kaajalu uanga angajora. New Yorkitoqatsigu Iqalunnut ilorlernut. Amerikami. Sapaatip akunnera naallugu tappavaniikkamik Iqalunniarlutik. Aappaa qalipaajartortut, aappaa Iqalunniarlutik. Taava aagatsigit. Aagatsigit. Taanna Nuunnguaq nuugatsigu ilummut. Imminut ungasiarlutik oqaluuttupilussuit. Talii tappavunga. Kiisa tikippugut tassa ataaserluunniit atorfiunngilaq, naamik niuffiunngilaatigulluunniit. Sunaaffa assorsuussutigigaat Hansinnguup ataataga qalipassimagami ujarassuarmik ingisillugu. Qaliparusaarlugu taava ineramiuk ataatamut takutissimavaa. Ataatagaluarmi qarlinnut narruisimagamiuk. Tungujortunik qarlersimagamiuk. Ataataalu kajortunik qarleqarluni. Sunaaffa taanna assorsuussutigigaat. Aappaata uanga qalipaasuugama nammineq aalajangissavarput sunik atisaqassasutik. Uanga taamaattunik qarleqanngisaannarpunga tassa. Suna tassa kiisa Nuummut tikilerpugut tassa suli tassa taanna qalipaat pigaat. Qanoq ujaqqaniguna aamma tassa soqutigisaqartuusut? Ilumut ujaranniartartorujorujussuupput tassa eqqarsaataat. Arlaannik kusanartorsuarmik akisoorsuarmik nassaassallutik. Angallattarpugut samunga ilaanni Bormoriitumut granaateqarfiugami tasanna. Tasamani piiaallutik Sermitsiap tunuanut aanikasinnut qanoruna taarpat, killugu ilua. Killugu iluaniikkamik taakku. Tassa taanna uanga pigaara namminneq pilattorlugu sanasimagaat. Tassa taanna taaneqartartoq Ægtejade. Tassa angallassinnaavaalluunniit aqartarlugit tassa nuannarigaramik ujaqqat. Una iluatsillugu Hans Lynge assinga takulaariartigu iluatattoq immiaaq tigullugu. Aap. Soorlu pissusilersortugut qanoq oqaluttoq. Tassa nammineq Kalaallit Nunaanni tassa pisuunerpaavoq granati qaavani ingilluni. Immiaaraaserluni sikaavaqqanni ingillugu. Tassa assilinialeranni oqarfigaanga tassa uanga Kalaallit Nunaanni pisuunerpaaq. Ataatallu taamaalillutik angalasarnerat eqqaatsiariartigit. Maannakkut piffissami minerani utoqqaliarsaalerputit. Pensioneqarutit maannakkut. Aap. Kisianni tassa soqutigisatit assigiinngitsut aamma malunnarpoq atuakkanik nuannarisaqartugut. Una asseq qivialaariartigut. Nanoq inissisimavoq qujannaavissumik. Suminngaanniit aamma pissarsiat? Qanorujussuaq Amerikamiut atugasaqqammertaq Amerikamiutooq. National Geographic Society taamatut atilik. Pisartagarilerakku. Taava atugaqarniarfitsigoornagu nammineq ukiumut akiliisarlugu taakani Amerikami. Taava qaammatikkuutaarlugu nassittarpaannga. Ukiut 25-nngorakkit nassippaannga tassannga. Pilluaqqussunga sivisoorsuarmik ilaasortaaffigisakka qujaffigisimallungalu.